Moya diridica Orenna vol vol volove Orenna vol vol volove Orenna vol volove Moya diridica Orenna vol vol volove Orenna vol volove Orenna volove Moya diridica Orenna vol vol volove Orenna vol volove Orenna vol volove Mene diridica Dove c'è ragazzi, dove c'è ragazzi, dove c'è ragazzi, dove c'è ragazzi, dove c'è ragazzi. No, baby, c'è...